Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano-ano waya ka, so tulakay, agpawitak iti kwarta, tapno adi igatang mo iti materyales. Ay no, sigurado ka di ba kay? At akwartam di da? At damot na urnong asweldo. Saan pa'y akumpleto ngam tapno marugyan kumamutin ati balay nga arapaap ta? O sige, agkanwasak nga ro din ton bigat. Agtext ka no kasano, tapno amok no mano ti ipauit ko. Wan ba kay? Kumusta man tibus mo di da? Ang mga no istrikto unay. Saan mo't kit dilakay? Naanos ni Madam Kanyak. No may papan iti makan, saan mo't nga imot? Nasayat mo't no kasta. Narigat no kurang ti kankanam di da. Ang mga no isupet ti pakalam iti sakit mo. Nasaya ati kasasaad ko dito'y abroad, na naanos ni Madam Lakay. Awan rumbang apagdanagan nyo dita Pilipinas. Tata, adamot na bati a kamuti ditoy, no kayat yung nga ikape. Ayun man, mangtid ka man anak kaw. Nagkapunti kamuti yo aya. Ginatang ko ken Elizabeth. Dagaya min bagas ti kamuti amula na. Adda tatang, ayun gayam, nakasarita yung kaditi gayim yaw. Wain, hindi kalman laang. Anyat imbaga na ngay, kaano nga grugida? Saan pa yan alpas ti balay nga aramidin day jalaod? Kaano nga rod amalpas tatang? Makalawas pa'y kunaan na bay. Mauray nga rod Uwinin niya. At least, nalakakasarsarita day day. Kan sigurado ak quality ti trabaho da. No agrugida ng agtrabaho. Umay kayon to dito balay. Tada kayo kininanang tagluto. Amuyo mo, busy ak iti trabaho. Adda gayam maipatpatakder abalay dito, itata Ernay. Ay nawaw, italaan nga na muam. Wen tata, asino nga iti makinbalay dita? Dasoto kin Angie. Anya? Ned, api akas tamot interaction mo. Awan pa'y makatawon ni Angie ijay abroad, saan ka day? Awan pa'y, manuabulan na lang ijay. Ay nawaw, awan pa'y makatawon na, nga mangipatakderdan iti balay da. Anyat ko lang. Ay kwa, awan tata, adala na lagip ko. Usto no mangipatakderdamot iti balay da. Tapno ag-level up damot base. Ay wala, kantab no dito agparikot, no kasta matutudaw. Abot mo't nga may tibubong ti kalapaw da. Nakabaybayag kamot si Kamayla. Itay pa'y nga urayog ti mantika nga impagatang kukan ka. Nakiistorya akpay ngamin kintata Ernay. Madama nga agpapaaramid da Angie ti balay da nanang. Idi pa'y mo't napalabas alawas anang rugi dagiti trabahador da. Apay kaday. Manuabulan ni Angie ijay abroad aya nanang. Ay, jak mo tamo numano, ngam kaslaawan pa'y mo't makatawan na. Dayta nga road nanang. Awan pa'y makatawan na ng mangipatakderda kano iti balay da. Ay nawaw, anya nga'y kumati isyo dita. Nakaskas daaw nanang. Anya, Amangan ko nak no addamet ten ti bet ka na ijay abroad kat isut mangmangted iti kwarta nga igatgatang da iti materyales. bet kamot nga'y bagbagam. Bet ka as in kabit nanang. Ay, jak kamukon ka, tila ibagbagam mo. Agpatakder dalaang iti balay da. Ibagam nga addan kabit na ijay abroad. Ay sus, sumanao ka man nga minon. Dakkel ti balay nga ipatpatakder yu, kakairnay. Balay ti anakin manugang ko, Maray. Ay naimbag pa'y dagijay nga agasawa. Nagagidamit ngamin adwa, Maray. Abroad gayam ti solusyon ti parikot da nga agasawa. Wingerog.
Manuatawin mo tayo na naggargarden da. Ngam ka na ayon da mabangbang crap. Iswa nag-abroad ti manugang kaw. Kan nag-apply iti trabaho ti anak kaw. Da babasit nagbaliwan ti biyagda. Ay dakdakkel ti sweldo ti babaunon iti balasiw taaw, ngam ti sweldo ti babaunon dito'y Pilipinas. Tay tabot lang ti may sama kagabaw. No apay pinili ti manugang ko ti agabroad. Ngam tagtrabaho kas babaw na ni syudad. Siyempre, agkasapulan tayo iti kwarta. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. Naku nampay, baray. Hello, bakit? Kumusta kayong dita Pilipinas? Nasayat mo't bakit? Kaya't mo makita ti balay ta? Wen ko malakay. Kaya't ko makita ti bunga ti ado a sakripisyo ken bannog ko dito'y abroad. Mabit lang, tay pakita kin ka bakit? Maday ta. Makitam ka day? Ay na, nagpintas lakay. Kita ti disenyo na. Kasta ti disenyo akayat mo, saan ka day? Wen lakay, kasta nga rod. Mano abulan lang ay, kat malpas daytan, bakit? Ay lakay, ang mga noawanan kwarta nga igatang yu iti materyales. At dapay bakit? Sobrakit ti Diyan at duma, pagpuunan mi kanitatang. Anya ti negosyo yung ay. Talipa pa ko ma, bakit? Siga ano mayat ti kasta negosyo dita, di ipada siya. Isumot lang ti ko na dagiti karuba. Tapno at da ka no asidag a paggatangan da. At damot kit din itatang ang mga sikaso, bakit? Kapag ilan na paimot kit da Kaano nga agawid ni bakit mo soto? Diyak pa mo tatang. Awan mo't na ibagana. At dangamin mangmangag ko sa yang guseng. Ay nawaw, anya sayang gusang tatang. Amangan ka daw no at kabit ni bakit mo, abroad. Anya? Wala, takaano lang hindi nag-abroad. Ita, adamutin balay kin negosyo yaw. Asino mo't tinakangaganyo iti dayta tatang? Dagiti marites, dito yung lugar tayo Amangan ka no at kabit na amang mangtin diti kwarta na. Amok asaan arupat kwarta ni bakit ko tatang? Kano asino man dayta as sumanaw? Amangan no apal na daytan. Ato ti kasta klase ti tao ita panawon tatang. Apalan da no dagprogreso akalugaran da. Jak magustuhan ti kasjay nga istorya si Kamayla. Ay nawaw, anya man tiket yu asawunan nanang. Amangan no adda kabit ni Angie ijay abroad kung kunam kanumag. Anyat amu tayo ngay nanang. Amangan nupud no ti atap ko. Ay pangaasim di ka sumanaw, taamangan no day tapay ti pakaibaba inam. Pustaan tayo nanang. Addaman kabit na dayjay. Imposible Kaano laang idinagabroad. Ita, addan tinegosyo kan balayda. Di kay mas daaw aya. Ay unay ka nanak ko. Hay, apal mula dayta. Anya ko mati apalak ijay ngay nanang. Wala, ta nagprogreso ti biyagda. Ay, sana pulaos nanang. Sa anak makarik na iti apal kenkwana. Ay namayla amamu ka. Amuk ti ugalim. Sumanao ka. Taaddaman ti kalugaran tayon ang nagprogreso. Kat di mo kayat ti maartapan. Anyat ko nang bakit? At na nag-message kanyak lakay. Ag di na magkanumatan di ta lugar tayo. Nga dakabit ko dito'y abroad. Di mo latan ni kaskaso bakal. Ammo mimot kit di asan apod no ti bagbagada. No asino mo't day ta sumanao Ni Mayla ka no, kalugaran tayo. Ay nawaw. Ni mahilamanan. Isu kanumot ti bagbagana. Mas daaw ta adda ti balay ken negosyo tayo. Isu nga atapon na nga adda kanu sa balim dita. Talaga mo't day di ababae Urayin na ti panagawit ko. No kasta, agawid kan bakit? Wala kay, agbakasyonak pa'y man, agsagana day ta babae. Ay na, magagaranak launay na makakita ken ka bakit? Kasla nakitak ni Angie ijay paraangan da itay nanang. At damot nga min di tabalay da. Ay nawaw, kayat ka di asawon dayta anagawidan? Nagbakasyon laang, agsublinto ka no ijay abroad. Aya,
Tangiwat mo man na, di ka sumanaw. Tamangan no anya pa'y ti aramidin na ka. Kabutang yu dayjay, nanang. Ay na, saan man at tilalawlaw atam. Di mo irurumun ti padam a tao, babaan iti inuulbod nga istoryam kunak tumag. Nay, si kam gayam dayta anjay. Apay ka de, Dakkel nagbaliwam ah. anya ti kayat mo asawan? Dakkel ti nagbaliwam kunak. Dayta ka din ti alagang kabit ako nada. Kabit mo't asasawam dita. Asino ngay nga raw tinangtad iti kwarta kang ka. Mano abulan mula ang ije abroad ide, kat nakaipatakder kayo iti balayaw. Adda sugar dadim ijay anya. Tapno ibagakin ka. Anos kan gagat lang ti punak. Jack patay. Ha? No di ka mamati, di agabrod ka ma, tapno mapadasam ti agprogreso. Sumanao ka dito nga. Ay talaga nga agbala day amayla. Ay no, sino tagbal na bakit? Day amayla ah. Apay manin ni Mayla. Sumanao nga rod. No agsasaupay akit kaslaam mo na amin. Di mo latan ikaskaso bakit? Ay sana mabalin. Saan ko akabutang day babae? Talagang sa mo takas dyan kinatao na. No saan pa ilang agsardeng day talaga nga idarungkon. Marmarwam day akalugaran. Ay mabusurak man iti anak yun na naising. Jack kaya tikas di nga ugali na. Sumanao, naimbag kumamot ano pod no ti rumrumor itingiwat na. Saan mo't nga rod? No ni Mayla nga anak ko ti dakdaka batang balasang ko. Talaga nga ugali nan tikas jay. Narigat mo't nga rod ang mapagbagaan. Tanudad dumakit makaungat pa'y. No siyak ti mapunuan. Talaga nga idarum ko day jay nana. Ay wala. May mayat manen no idarum mo. Iti kasta, adda pagnakman na. Talaga nga awan manaknakam mo si Kamayla. Naa, dayjay payla ang mat nga anji ti kanunungan nyo? Pangaasim man tagbalbaliw ka anak ko. Mano ti tawon mo, ngam kasta payla ang tiug ugalyam. Nakababain man ti kasta. No saan apod no? Apay ngamin nga agpaapiktar dayjay nga anji ngay. Ikaman iti preno tangiwat mo. Saan anasayat nga istoryam ti may sa abanag, no saan mo't apod now. Agsubli dayjay ijay abroad, saan ka day? Anya kumangay ti bibiyang mo no agsubli. Makitam day tananang. Agsubli ijay abroad ngamin adda sublian na ijay. Ay napakawanam. Ay jakamukan ka. Dayta nga ugalim ti pakaidarumampaw. Awan mo't ni bakit mauso tao? Napanidya barangay hol tatang. Anya? Nagpatulong kin kapitan. Saan mo't nga minasardengan day nga Mayla. Una hindi dyan babae. Nauman ni bakit ko makisarsarita kin kwa na. Iso day ta. Idarum nakit din. Dayjay mo't kami na mayla. Narigat ang kasarit-sarita. Kasta no apal ti aday ti kaunggan ti may sa tao tatang. Kano nga agsublin ni bakit mo dyan abroad? Ang mga numataktak no idarum na pailaang dayjay mayla. Saan mo't siguro tatang? Tapno addamot lang pagnakman ni Mayla. Kantap no sa anin asumanao. Indarum da ka kanumag. Ay nawaw, asino mat tinakadamagan yun nanang? Ni Kagawad Lucas. Asino tinangidarom kanyak? Asino kumapay ngay. Ni Angie nga iruruman mo Anya? Dayta tiganabam. Sumanaukan tumangamain. Ang mga numultaan dak nanang. Numultaan da ka. Diagbayad ka. Anya kumapay ngay. Awan kwartak apagbayad ko. Ay katala. Ituloy mo pa'y tikas tang arabin mo. Sumanao ka pa'y. Agpatangkan ka. Aging kay kayat mo. Tamakita man no pagpatinggaan ti kinatangkan mo. Nadamag mo siguro anapanak ije barangay hall idi kalman. Iso nga imay ka dito'y banayan niya. Pangaasim ka din di nak kumaidarom. Narigat ka kasarsarita. Kat ti agdarum laangan ti amok a solusyon tapno agsardeng ka. Awan pagbayad ko numultaan nak. Ay nawaw, saan ko naparikot day ta? Kaasyan nak kadi Angie.
Apay, naasi ka kadi kanyak, idi inis istoryam nga adda kabit ko ijay abroad. Nakonsensya ka kadi? Saan mo? Please. Nakapangngede nga kon may lang. Ituloy ko ti agdarom, tapno di mo aramidan iti sabali at tao ti kas iti naramid mo kanya. Ulitak man na, awan ti kabit ko. Amin an naipundar mi kinilakay ko ket nagbanugak nang watang. Anyat imbagan ni Anjikan ka. Agdarumlat ta kanuna nang. Anya nga rod nga ay. Ano sama? Ay nawaw. Nakababain ti maidarum nanang. Ay na anak ko, basol mo matlaang no apay anaitarom ka. Di kan tumit agpampanunot. Sao kala sao. Nanang. Di nakman drama anak kasta. Pangalak iti pagbayad ko numultaan dakngay. Ay kat parikot mo matanday ta ah. Dayta apal mong tumit tinangruna. Dayta tiganabon ti tao as sumanao. Inton sumaruno. Ikam ngamin iti prino tangiwat mo. Tapno di ka maisagma. Ay nawaw. Agbalin ka anaragsak iti baligi ti padam a tao. Di mo ipalubos nga agari ti apal iti kaunggam. Ngamin, ang mga nuday tanto nga apal ti mangdadaal kan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, anya man ti bagam, siga Rico. Kasapulak ti kwarta tatang. Ay namo, kwarta manen. Awan lat ibagam no ti kwarta. At dabayadan mi di pagadalan tatang. Awan kwarta kita. Kita nga awan pa kitang danak. Siyak pa'y laang mo ti pagdawatam. Uray manula ang tatang. Awan kunak lang arudan. Kasano nga ruda na makaiksamak mo sa anak ang makabayat. Saludsudan ni nanang mo. Ang mga nadakwarta na dayay. No apay ngami nga ipilit mo tagadal kat awan mo't kwartam. Gaputa kahit ko ti makaturpos iti kulehiyo tatang. No nagtrabaho ka latta kuma, dadda kuma kwartam. Nanang, No kwarta ti dawatam, awan kwarta kriko. at dabayadan mi di pagadalan nanang. Ay nawaw, awan kwarta kunak lang arudun. Dagulit kamat. Apay nga mi na di kay makitangdan. Tapno matulungan dak kuma iti panagadal ko. Di nakpagsawan iti kasna, tasaan asikati boss iti dayto abalay. Natangkan to mga minti ulong. Idi pay lang ay bagbagaken ka alipate munday ta adal-adal aday ta. Anya? Ni manang mukaren ti pagdawatam. Sigurado nga dakwarta na dayjay tagtrab-trabaho. Ni manang Karen la kanayonen. Isumot ng tinamnamaan tayo ti dayto abalay. Anya ngay nga rod kat iso ti adda trabaho na. Amangan nintol madamdama kat maumamot tayo jay. Ne, anyat aramidam dito'y pagtrab-trabahwak, ading. At da ngamin bayadan medyo pagadalan manang. Sana ka makaexam no saan ko ang mabayadan day jay. Anya? Kurang asa nga ribo day jay manang. Dananang kang tatangay. Di mo impadas, tinagdawat kadakwada. Awan ka mo ti kwartada manang. Ay nawaw, awan laa ka na yun ng tikwartada. Makaunt da nga rod kanya kitay. Apay ka nung ipilit ko tagadal. Ay,
iti kastoy ang mapaspasamak, kat kaslapim mo say matlaangan, dagiti dadakkel ta. Sige, mabiit laang taalaag tiwalit ko. Agyaman naklaw na manang. Di ka matanagan. Bumawi aktukin ka ng makaturpusak. Naimbag abigat yo, Nana Saling. Kastamot kun ka, Karen. May saman abalkot at tinapay, Nana. Sa dino ti papanamaya. Agtrabaho ak manen anana. Masapa ak, tada kami ti agluto ita. Una yan agasat yung agkabsat, balasang ko. Kasi kayo umot, takastamot dagiti dadakalyo. Kasla doon kandun niya ti pagkit-kitaan da iti bagita. Oray marigatan kayo kat relax dalaang. Kasla si kamot tuntina ni Rico akabsat mo. Ay, nga rod, Nana. Awan pa'y kunada at tulungan dak amang paadal iti kabsat ko. Ti kayat da siguro kat isuda ti pagserbian yaw. Ang aganos kailaang agkapsat. Adan tumulaang. Agbungan to dagiti sakripisyo yo. Ano sam asuportaran ti kapsat mo balasang ka. Nana. Aramidak amin akabaelak tapno makapagturpos ti kabsat ko. Asino di imawag, Castro? Ti kumparek, kasangay ka no ti anak na ita. Rumor ka nga rod? Ay nawaw, kapilitan Libre di tayo, Jagat. Okay. Sigagay, awan pa panap. Rumuarak mo't lang, inton madamdama. Awan mo't aramidak dito'y balay. Umunak nga roday. Titulbag ka. Ilimang munto iti paso. Tapno makitak adagos. Amangan ko na masapsapak nga gawid ngumitisi ka. Wen, amok date nahan. Saan na masapol nga ulit-ulitam? Ni Karen nga gayam. Nagtrabaho man na. Nasayat man nga rin no kasta. Tapno at da maigatang iti bagas. Sige. Agrubuhat ako. At dala ako masop drinks dito, Nana Saling. Ada, ngam saan akong agpapautang. Ano, bayalang tumutlang. Kaanaw, no agsweldo ni Karen? Na, awan mo't siguro dakas na no ikanak ni Karen iti kwarta. Ta anak ko maday jay. Nagbayin kayo umot kadagiti anak yu ah. Ano, kasalat na kahit mo asawa na. Talagang ada. Napigsa kay pailaang agtrabaho. Ngam di umot kaya ti agtrabaho. Iso nga ron nga trabaho ni Karen. Tapno at dalamutan me. Di kay mabay, ni ti kastangar aramidan niyaw ah. Napigsa kay pailaang. Ngam ti anak yumutan ti mang palpalamot kada kayaw. Iso pa'y ti mang papaadal iti kapsat na. Kasla doon kandun niya kayo mutan nga agasawa. Hindi ka man nagsaot ti kas tatawan ng mom. Adamo! Nga main, makit-kitak tar aramidan niyaw. Mabanban no nga trabaho jay anak yaw. Sa ita, relax kayo laang, adadakil da. Ha? Nagpamilya kayon sa laang, may tapno adda ibabaon niyaw. Na, soft drinks lang tingatangag. Nagkadumot na yung bagayo. Ayun nawaw. Ha? Itakay man lang. Adala ko makarne ti baboy, Nana. Ada, 350 per kilo. May sa kilo man nga rod, Nana. Ti bayad mo nga eh. Siya anak ngagpapautang ita, Elsa. Pakilista pa ilang kini Karen, Nana. Bayadan nanto no agsweldo. Ay, nawaw! Awan utang ni Karen dito'y istor ko. Apay mo takastangay. Iutang yu pa yun ti sweldo ti anak yaw. Ay, nanana, awan dakas na, tada kami mo tinang padakal kan kwa na. Napigsa kayo pa'y mat. Gamapaya diyo kaya ti agtrabaho. Ay, nawaw, agraman day taabanag, pakibyangan nyo. Wala, tamaas siya naklaunay ang makakitkita iti kasasaad da Karen kan Rico. Nang runa ni Karen, trabaho at trabaho. Kita ti bagina, saan mo tan alumukmag? Rumbang lang nga agtrabaho, ta saan mo tan nga ubing? 23 na day jayon, Nana. Anya kayo aklase nga inakan ama. Ay, pasensya ka na, nga mawanan.
Sa anak nagpapautang. Di saan lang. Saan lang matada kayo katya store na. Nakabaybayag kayo mat amang ilukat itiri daw. Apay ngamin anarabyan kayo, nanang. Una, tado tinagistoryaan mi iti kumarek. Addain sangpot ni manang mo apang rabyan tayo. Natenglaang taysot imman na yan ti kwartana. Ay, una yun. Natang pailaang mat. Di pa'y magumatang itinaimas ng ipasangon. No kaya't yu tagsida iti naimas, agtrabaho kayo. Saan ka tati sweldo ni manang tinamnamaan nyo kintatang? Agtal na ka man si Kariko. Kaya't mula ang amasulo ti kwarta ni manang mo. Iso akasta ti bagbagam. Awanan, nanang. No kastala ka na yun. Ang mga nulumasinan ni manang. Isula ang ngamin tagtrabaho para iti dahi ti pamilya. Kasla dun kandun niya kayo kintatang. Talaga aman nakibiyang dayjay abakit saling. Abayad. Jak magustuhan ti rumrumor itingiwat na. Pakibiyangan na laaminan. Agraman ti saan ta pa nagtrabaho, pagparikutan na. Ay nawo, manay. Inrugi naman nga ruden lakay. Masurunak iti dayjay abakit. Idi na minsan nga umutang ako maiti karnit baboy. Nagaduan sa una. Idi na ranaak ijay paradaan. Isulat ta. Umapan lang dayjay. Awan ngamin anak na, iso akasta. Ay nasaan laanam na minsan nga inaramid na tikas niyay. Namin adon adaras. Ha? Maumaak lang talaga ang makangag dayaba ka. Aywan, magsasawang mo't bakit? Awan bibiyang na no relax ta lang. At dangarod ni Karen nagtrabaho. At da Penrico, no agtrabaho da adwa. Kaslata dun ken dunya talaga. Kumusta ka mo diti pag-abanga manang Karen? Kaasi ti apo, nasaya at mat. Natal na ti biyag ko dito'y ading ko. Anya nga minan ti kunam agagaram? Naipasak ti thesis ko manang. No kasta, agturpos kan iti kolehiyo ading ko? Huwan manang, makatrabaho ak maten. Ay nawaw. Congrats ading ko. Kalpasan ti manu atawan, agturpos ka matlaangan. Asino nga iti mangimarcha kanyak manang? Ha? Sika ano asino ti kayat mo? Sika ko ma, manang? Kayat ko ngam amangan no adda maibagadanan ng kantatang. Apay kumakat, sika mo titimulong kanyak. Sika titimmakder nga amakin inak, nga uray si bibiyag pa'y dagiti datakkel ta. Sandamot ngamin ama pang namnamaan. Kapilitan tadun ken dunyamot ngamin dananang kantatang. Sipod pa'y ide, saan dan ama pang namnamaan. Agturpos ka mo't gaya man, Rico nakong. Uwen na nasaling. Agturpos ako niti kolehiyo, baba niti tulong ni manang ko. Congratulations nakong. Agyaman na klaunay, nana. Ay, wan gayam, numalpas ti programa yaw. Dumagas ka dito'y istur ko, Ha? Apay ka din, nana? Updated ko kan ka. Anya dayta, nana? Secret. Basta umay kanto dito'y balay. Nana, may sa sardinas man? Anya pa'y. Day talaeng. At titibahid ko. Tapno awanan ti adwa sa uyo. Ay, wan gayam. Graduation ni Rico ita, saan ka day? Imayak tapno gumatang. Saan tapno agpa-interview kada kayo? Ay, nawaw. Apay matadi kay napan. Graduation lang mo dayta. Laang ko nam. Numapan kami. Awan mo't lang aramidin mijay. Agbuya kayo May mayatan dagil ilad. Ngam timabanog nga agtugtugaw ijay. Anya. Ito yung ti sardinas agat Gatangag. Amangan mintong madamdamak at anyapit ipapanan dito sa saritaan. Agkapi ka pa'y aading ko. Ay na, agyaman ak manang. Anya nga iti ko na dananang kantatang idinagawid ka kalpasan ti graduation nyo. Awan mo't. Ay, talagang awan bibiyang da. Nakunampay manang. Awan pa'y ngaming kwartak. Iso siguro akas jayda. Kaslak tupay angin ni Jabalay alabas-labasan dalang. Ay, di balilatan Ti trabaho nga inaplayam ngay, naawat ka?
Saan pa'y manang? Ngam amok kan mariknak ang maawatak manang. Ay kat nasaya at ano kasta, tapno adamat pagtrabaho amading ko. Makaurnong kamatan iti bukod mo a kwarta. Ikanak man iti kwarta si Kariko. Ha? At damat gaya mong trabaho. Adda, ngam sa anak pa nagsweldo nanang. Ay di ka man nagululbod. Itala nga dumawatakan ka, imutan nakpay. Pudno ti bagbakak nanang. Sa anak pa nagsweldo. Ay nakaimimot ka. Ape kasta kayo. Kaslabak nang ti panagkita yo kada kami kin manang Karen. Naimbag pa ni manang Karen. Man nakawat. Sa nakas kada kayo arupat kwarta. Di nakpagsawan iti kasta. Tauray anyat aramidam. Syaklat tatinam. No kastamot lang gayam. Ag naudaklatan iti ni manang. Naimbag ijeta nataltal na ti biyag. Anyo? Rico! Rico! Ikan lakman iti kwarta. Awanan ni Rico dito'y balay. Ay nao. Apay nga awan. Sa dino tinapanan na. Pimanaw na. Na. Apay ka no apay manaw. Agnaid ka no iti ayan ni Manang na. Tanataltal na ti biyag na ijay. Na. Ita makatulong ko ma. Pimanaw mo ten. Apay di mo linapdan. Agungot da ijay no lapda. Oo na yun dagit ang anak mo. Agpadadang awan sir-serbida. Di da mo ti tumulong ka nagiti datakkel da. Naibusan ti bagas Castro. Awanan isaang ta. Ay nao. Apay mo tadi mo yung bagbaga. Kasano, kat awan mo't bibiyang mo. Na. Kaslabasol ko pa ita. Tangay si kati lalaki. Si kati agdiskitar iti isaang ta. Dari ko ken galing ngay. Agdawat ka kadakwada. Amangan no saan amang tadagijay. Amumot akagurgura data. Oo na yun dagit nga inanak. Agdiskitar ka man kit di iti maisaang ta ni. Mabisin akong. Ay, nanasaling. Umutangak man. Kas makita mo't man manulaangan tilakaw. Malugi no pautangan kayaw. Alamot tin anana. Awanan isaang mi. Ita nga awanan dagiti anak yaw iti puderyo nga agasawa. Awanan. Agparikot kayaw iti isaang yaw. Di yun tumot mo ti dumngag. May sakilo abagas na ang tigagarak nana. Saan a sermon? Awanan. Talaga na umadan kada kayaw. Kat kita. Saan amabalin nga ag-feeling doon kan doon niya kayo. Tagbisin kay talaga no saan kayo nga agtrabaho. Amumiday tanana. Saan amasapol nga iparupa yo. Anya nga rodyor orayan nyo nga ay. Agtrabaho kayo Wan, agbiro kami iti pakitangdanan mi. Nipilaw ijay laod. Agbirbirok dayjay iti agtrabaho iti poultry farm na. Ag-apply kayo kin nila kay mau. Tapno saan ati kwarta nagrigrigatan dagiti anak yaw tinamnamain yaw. Napigsa kayo pa'y mag... Nakasaritak ni Nana Saling. Kat na ibaga nga imutang kanudanan ng kentatang iti store na. Anyat inutang dangay ka no. May sakilo abagas kanumat. Naibos siguro di ginatang mong abastumi idi. Usto tapno mapilitan da nga agtrabaho. Sa bagay mo't kid manang. Hay, feeling don kan dunya damat ngamin. Gaputa makitkita da nga ada trabaho ta. Day tamat laag daw dawatan ti aramidan da. Di da mo amarigrigatan tamat. Balang agnakam damutan manang. Kabailan da pa'y mo't agtrabaho. Anya ti kunan ni Tata Pilo. Kasapulan na pa'y tagtrabaho iti poultry farm na. Wan ka no lakay. Imbagam nga interesado ta. Wan, mapanta ka no ijay inton bigat. Ta isuro na ti aramidan ta. Masapat ang aruda maturog. Tapos saan ta maladaw inton bigat. Wan masapon nga agtrabaho ta. Ngamin, awan mo't namnamaan ta kadagiti anak ta. Di tayo ita mababalaw. Nakapay alimasin da bakit. At damot lang nagkurangan takas dadakkel da. Dusatan sa amot tanda ito yung mapaspasamak kadata. Bakit? Ay, nawaw! Kas naganak, aramidan tayo, ti pagrabangan tayo, kadagiti anak tayo. Di tayo agbalin nga irresponsable.
Suportaran tayo ti anyaman nga arapaapda. Iti kasta kat adamang taripato kada tayo inton dumtang ti aldaw asaan tayon ton akabailan ti agtrabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.